nyene cyubahiro mukuru w'igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi, turabagabo bo gushinga intahe ku byo twabonye, ibyo twumvise n'ibyo twiboneye. Turazi yuko muri no minsi uhanganye, ariko twebwe natwe turi ku rugamba, dupfukamye dusenga Imana gufata amaboko igukomeza. Kuva Imana ibateye iteka ridasanzwe ryo kurongora ihanga ryayo, wagwanye urugamba rutoroshe rwo kurandurana n'imizi icitwa amacakubiri. Ivyo kiretse ureha kubivuga kubera imvo yisangije, nta muntu ari ngaha atabibonye. Amacakubiri y'amoko abayavuga no muzi sinzi iyo babikura, ariko turashima Imana yuko yabaye ikiganza ciza cyuko imitima y'abantu itekana, amoko yose uno munsi akabaryama gasinzira. Kuva mushitse muri ayo mabanga twabonye ikiganza ciza c'Imana. Amacakubiri y'imigambwe uno munsi sinka ya kera, kuko mwarigishije yuko umugambwe mukuru ari igihugu, abantu baratahura. Ico twarakibonye y'amacakubiri y'amadini ntayo. Vyatanguye igihe muje Imana ibaduhaye, niho twatangura kubona amadini yose ashobora guhurira hamwe bagasenga Imana, bakaganira. Dusanga vya bintu byose byadutandukanya ntivyari bifashe, uno munsi ugasanga turagenderanirana kandi dufise imyizerere idasa, kuko twatahuye ico dupfana. Ico kintu turakibashimira cyane, kuko ico kintu mwarakigwanye ngo rugamba. Waduhaye ico dupfana, utwaka ico twapfa, ico ntituzoreka kukivuga. Turakigushimira, Imana ishimwe cyane. Wagwanye intambara y'abagisahura, kuko ushaka tugisangira. Ivyo kandi uzobizira, ariko uzuvyemere, kuko imbere y'Imana utegura ibitsibo bikomeye cyane. Nta mwami n'umwe yigeze ahaguruka ngo agwanire agateka, umutekano n'amahoro no kwidegembya k'umuntu muto Imana itashigikiye. Nubwo yagwanywa n'ibihangange bindi bikikoranya bikaja hamwe, vyarangira Imana imuhaye insinzi. Rero ico twarakibonye, turagishingira intahe. Wahagarariye igihugu ku mahoro n'umutekano. Kera saa 12 igeze, kiwarenga kwa Busigo, kiwarenga ku Musaga, bacu bavuga ati rindira kuko amasaha yarenze. Ariko no munsi umuvyeyi yari rugura Igitega canke Karusi, bamubwiye ati umwana araremvye Bujumbura minwi, umva saa 10 agushitseko yizi ataco yinona. Ico kintu kirakomeye cyane. N'ubwitange bwanyu, kuko mwabaye indongozi nziza. Igihugu cyanyu Imana yabahaye murakirinda, kuko nakarumwungere mwiza ni kwamera. Tahunga idubu, tahunga imbwebwe ziteye intama, ahagarara muri zakazigwanira zikaba amahoro. Imana ishimwe cyane. Waragwaniye ubutungane kuri bose, kuko wanka akarenganyo n'igikenye. Titugira aho tubivugira, ariko tuba tubibona. Turaza ubwitange mwagize, mukarekura leta yose gatembera igihugu cyose irondera ikintu kigoye abene gihugu, ikintu kibababaje. Vyabaye tubona, kandi igihe cyose bazanye raporo mwarishikirayo, mukabona ingene abantu bamerewe, mugahagararana n'impahazwa, mukazirenganura. Uno munsi nyine cyubahiro tugatubabwira akarenganyo ntikarahera, n'igikenye ntikirahera. Mugabo n'urenganye uwundi uyu munsi, uwurenganijwe avuga ati ngo mundenganye mugabo ndabizi neza umunsi yabimenye azondenganura. Ico ni cizere abantu bagira bati umunsi umuvyeyi wa nyine cyo yabimenye, ndabizi neza yuko ndenganya umwanya atarabimenya, mugo umunsi yabimenye ndabizi ntazovyihanganira. Turakibashimira, turashimira Imana cyane. Haleluya. Imana yabahaye igihugu carahariwe ivomo n'ayandi makungu, umenga caragwaye imibembe abantu bakinena, mugabo uno munsi murabona yuko mutumwa ko hose, kandi inama zikomeye bama barondera yuko bumva namwe inama yanyu ikivuga. Tugashima iyo mutashe yo twumva icizere amakungu yabagiriye
tukavuga tuti Imana ishimwe kuko iryo niteka kuko umurundi wese ahageze aravyubahirwa. Imana yo mwijuru ihabwe cyubahiro nihabwe amashi. Aha abandi birukana bagatoteza basenga Imana nyamana, ahubwo bakimika ibigirwamana bagaha ikaze ivy'Imana yise kizira. Mwebwe mwahisemo kuja imbere y'abandi guca bugufi no gusenga ndetse no guhimiriza abasenga gusenga cyane bakavavanura n'ibintu hasi. Haleluya, Bwana sifiwe. Mwebwe aho kurera nabi nkuko abandi babikora ndetse bakigisha n'abana babo gutukana, rimwe na rimwe bakayibateramwe intege, mwebwe mwigishije abanyu gusenga no kubakarura muri vyiza. Imana ibahezagire cyane. Mwabaye akaroro ko guca bugufi no gupfukama imbere y'Imana mu gusenga no kuyinginga. Imana yo mwijuru ize yami baraba ryiza, ishira ikiganza ciza kuvyo muri ko murakora. Ingeso n'inyifato vyanyu nta na rimwe vyonezera abanyakibi, ariko uko biri kose mwahisemwe neza. Amen. Mukomeze gusenga, mukomeze kugwiza imbabazi ku banyentege nke. Nitwakomeza kuba mu bumwe duhuje umutima n'inama, niho urugendo turimo tuzorosozera amahoro. Ntimukangwe n'imisozi iduhagaze imbere, kuko turabizi yuko igiti itagira ko ivyamwa ntacyo gipfa n'inkende. Turabizi yuko ibyo babahora bazobiduhora twese. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Mushikame, musenge, mwumvire ijwi ry'Imana. Nimwakomeza kunga abantu, mwakomeza kurondera ineza no kugwanira agateka ka bose, turabizi neza yuko bizorangira bose bavuga bati turemeye adusumvye Imana, kandi igihugu cyacu kizogira umugisha, kizoshika iyo kiteza kuja umugisha tuzowuronka. Akarere ndaze ko n'amakungu hari icyo babitezemwo. Imana ishimwe cyane.